san chu a hung lawi inlenna kha a buoithlak lei a nih a. Chuleiin chun vawisun ni hin a tu tu khawm inhriethiem ei tiu a. Amiruokchu Pathien ṭhangpuina le zarin mi zat fe khawmin ei hang um a. Hi a bik takin keini HPCD Manipur Region haiin kan Pu S. Lalthansang a ralna program hi kan hang buotsaina a nih a. Hi hi vawisun ni hin mipui hi zat ei hang hung khawm thei leiin in chunga lawmthu kan hang hril a. Pathien ṭhatna ei rengin ei dawng a. Pathien malsawmna dawngin dam le hrisel takin hi lai hin ei hung khawm theina chunga zara khawm Pathien chunga lawmthu a tharin ei hang hril ni sien la. A hmasa taka dingin ei program hai tiemlakna hung nei ka ti a, chu zoa a dawt dawtin ei program chu ei hmang ding a nih. Pu S. Lalthansang Pulamte at the rate of, I mean, LH Elsanga Hmar condolence service. A hun 31st May 2025. Dar 12 noon ei ti a chu ei duthusam angin khawmuol a ṭha naw leiin a hun taka ei hmang thei naw a nih. A hmun Pu S. Lalthansang in Thingchawm a nih. Program conductor Pu Isaac Hmar, opening prayer Upa Lalruot. Welcome and introductory speech, Pu Joshua Hmar. Consolatory speech and prayer for the family, Pastor Rohol. Special number, Pi Roslil Lalumpui. Special time. Hi taka hin organization dang dang inthoka hung hai ei hang sie tlar a, a dawt dawtin hung kona nei ei ta. A hmasa taka dingin HPCD Manipur Region. A dawta dingin ZRA, ZRO, UPF. Chu dawta Hmar Inpui. Chu dawta Hmar Student Association, chu zoa HPC returnees, chu zoa inneitu tieng ni bawk a ta. Chu zoa special number nei nawk ei ta, Pi Roslyn Lalumpui inthokin. Chun vote of thanks Pu Demlo Hmar a ni ding a nih. A program ei ziek khan Dennis a nih a, amiruokchu hi anni insung tieng buoina nei leiin a lo vawisun ni hin a hung ṭhang thei naw leiin Pu Demlo kha a aiaw ding a nih a, ama kha aiaw dingin lo inring raw se ti ei hung hril nghal a nih. Chun closing prayer and dedication of feast Upa Thangdolien a ni ding a nih. Le, a hmasa taka dingin tuhin opening prayer ei hun hai Pathien kuoma min hlan pek ding le ei hun hawngna ṭawngṭaina mi nei pek dingin Upa Lalruot ei hang ko a nih. Kan program kan thuoitu-in a tiem lang hai kha tlung taka hmang thei dinga hma mi thuoi pek ding chein i lunginsietna, i ṭhangpuina kan hni che a. Lalpa, mihriemin kan thaw thei tawk thaw thei dingin mi umpui ding che le kan thaw theina khela hei kan tlangvalhai chun thuoitu lien an lo sunna, an tuorzie nasa taka an sutlangna khela sung tieng nawna inneihai tieng pang sinthawa hi program hi lawmtlang taka kan hmang zo theina dinga hma mi thuoi pek pei ding che. Kan program mal te te khawmin umzie nei taka malsawma hma mi thuoi pek bawk ding che. Lawmthu hril pumin Lal Isu hmingin kan hni che. Tuhin welcome and introductory speech mi nei pektu dingin Pu Joshua Hmar, HPC, C-in-C, HPCD Manipur Region, ei hang fiel a nih. Le hi vawisun boruok intiek tak tak, khawmuolin zir naw sien la khawm, program hai hang siem a, hun intiek tak kara hungtuhai po po vawisun hin In chunga mal malin lawmthu hril naw inla khawm, in chunga lawmthu ka hung hril ni sien la. Vawisun hin ei hang ṭhahnem a, ei CSO tienga ṭhuoituhai khawm ni sien la. Chun ei unau ei sinthawpui ZRA tienghai khawm ni sien la. In intiek tak kara le ei lampuihai khawm ei bo, ei hriet vawng a. Chuong kar khawm ni sien la, ngai poimaw taka in mi hang hmu khel hi kan lawm hle a nih ti chu lawmthu ka zuk hril ni sien la, chu bakah ei Hmar Inpui tieng panga ṭhuoituhai khawm ni sien la, HSA tieng ni sien la, Returnees tienghai khawm ni sien la, khuo khata um el ei ni naw a, hmun hla tak taka inthawka fe khawm ei ni a. Vawisun hin lawmthu, in intiek tak kara in hungna hi lawmthu ka hang hril ni sien la. Le Pu Sanga hi a chanchin media tienghai khawm ni sien la, nasa takin ei hril ta a. Vawisun huna hin hang hril rak ding khawm tam tak ka hriet naw a. Ana chu, a nuna inthawka ei entawn ding le, vawisuna ṭhuoitu, hnam hmangaitu, ram le hnam hmangaitu fe khawmhai hin ei entawn ding tam tak vawisun hin a umin ka hriet a. Ama hi lo um naw sien la chu, vawisuna tulai Manipur boruok le inmila, keini ei tinahai khawm hi ieng chen am ei phak thei ding ti dam ei ngaituo neu neu hlak tho ka zuk ring a. Ram vak pasalṭha lungril a put tak zetin ka hriet a. Harsatna tam tak el a um a. Vawisun huna hin kei ka ti hlak a. Sawrkar le inbieknahai khawm ni sien la, a hnamin sum le puon amanih, annawleh a kal man ding amanih, annawleh an maintain-na ding amanih, ieman ei thaw pek khawm um loin, pasalṭha lungril tak meu putin, ama theina hmangin, ama hratna hmangin, ama hrietna hmangin, thei tawk khan hma a lo lak a nih a. Khang lai hma a hang lak lai khan chu a hnam khawmin hieng ang hi ei thil, ieng ang amanih ei tum, annawleh ieng amanih, ieng thil amanih ei ngaituo ti khawm, tu khawm a uksak ei um naw amanih ti dingin ei hnam kha a um a nih. Einihaiin ei hmu dan chun chu ieman thaw ta leh Mizoram tieng hlak ei zo ta a. Tuhin iem buoipui an nei ta leh ti kha eini laia question tam tak chu a ni ta. Annawleh tax la tum amanih, annawleh ramhnuoi mi inhawk reng reng amanih, mi ṭha lo um khawm reng reng amanih ti kha Hmar mipuihai ngaidan chu a ni takin ka hriet a nih, ka hril suol ding chu ka hriet naw. Nisienlakhawm vawisun hin a lo poimaw zie le, a lo ṭul zie le, an bu tak khuka an lo khukpui a nih hi, hieng ang thil hi a lo ni a nih ti vawisun hin ei hung hriet ta. Vawisun hin Hmarhai hin Pu Sanga thil lo thaw ṭhat zie ei hung hriet tak tak chau a. Ama hi la dam sien la chu, ama hin hang hmu ve sien la chu, ama hieng anga hnam ei hung harsuok ta hi, ama khawm hin la hang hre ve sien la ti khawm ei hang nuom hiel a nih. Chuleiin chun ram vak pasalṭha fehai chu ei hriet seng a. Muol khat amanih an la kap naw a. Anni khawmin kap thei, kap dan ding lampui ngaituoin rampui, tlang muol pakhat amanih fe la ṭul chun an fe a. Ka hlawsam, ka la hlawtling tak duoi chun tiin thei tawkin ṭhang an lak hlak. Kha harsatna an tuok lai khan mipui le nu le nau le iemanhai chun ei hrietpui ngai kher naw nih. Kha, chuongchun ram vaka ei hang fe a. An hlawsam amanih le, ina hawn ding nei loa an sung insam lai chu ei hriet ngai nawh. Ana chu hawn an hung nei tik a inthok chun chu a ring hlaw ding amanih, ei ing hlaw ding amanih chu ei hung um nuk ta hlak a nih. Khang khan Pu Sanga hin ram vak pasalṭha lungril a lo put tak zet a nih ti hi vawisun hin ei hang hriet thar ka nuom a. Chu ding chun vawisuna hnam ṭhuoitu hung khawmhai po po hin ei rengin ei sinthawna le hnam ta dinga ṭhang ei lakna kawnga hin, Pu Sanga hnung ei zui theina ve ni ti hin, harsatna hmuna khawm ni sien la, hrilsietna hmuna khawm ni sien la, mihaiin mi hripui naw hai sien la khawm, pasalṭha ram vak lungril puta ram le hnam ta dinga thei tawka hma la pei dingin vawisuna hung khawmtuhai po po ka ti tak zet cheu ni sien la, hril ding tam tak chu um ni sien la khawm ei hun an hmaw leiin, ei po chu kan hril thei tawk naw raw se, ka lawm e. Pu Joshua chunga kan lawm tak zet. Le, hma tieng ang fe pei ei ta, tuin ei consolatory speech le prayer for the family mi nei pektu ding ei pastor Pu Rohol a hung tlung ta, chuleiin ama khawm a lo sawl hle a ni khawma, a hun hlu tak hang la dingin ei hang fiel a nih. Ka ngaituo phak bak thil pakhat, hi lai hmuna ei hnam ṭhuoituhai fam lo chang tak, sunna hun poimaw tak program-a mi hung pek hi zani voituk a man ka lo hriet, zanin ka lo hriet a. Amiruokchu inhril nawk dinga kan inngai lai zing khan, voituk khan ruosun hnuoia program kan nei a, Sielmat-a ka nghak veng veng a, ka hung inhnu deuna thuah hin in mi ngaithiem ka zuk ngen a. Lama kan um mek a nih kan hung ti a, a ṭha ṭha ti. Vawisuna ei sun le annawleh hi thil poimaw tak ei nei ta, fam lo chang ta Pu Lalthansang. Jiribam Presbytery sunga EBCI pastor sin thawn ka um lai khawmin pawl hlak le inthlawp hlak tiin la inhrie kan ni a. Hotupa, founder te lei ti. Ha iengkim le nawl first anniversary day an hmang lai le Reformation Day an hmang lai khawm mi ngaina taka mi lo fiel hlaktu le an ka so designated camp-a inhmu hlak le program hmang tlang hlak kan lo na. Imphal le Churachandpur, Jiribam kar khawm inzin hin kan intuok ngun khawp el a, dam laia zalen lai khan kan inthlawn hlak a, inhmelhre taka um chu kan nih. Thlona Krista ram thar mawi le inhawi a, lenruol ngai mittui tla um ta lona rama. Ei hnuoi silfen hlip ei leng pha chun inkhawmpui ṭum ṭi um ta naw ni. Inkhawmpui ṭum ṭi ta lona ram, chatuon par run mawi Salem thara, inhre hrim lawk lei le za. Lalpan ropuina chang raw se. Pi Roslyn kan lawm tak zet a nih. Tunia ngaina taka nun chel nawa kipak thu i kigin a, i masa hi en lan, Hmar ka zong mi pi, te pin ki hin thei lo i, chi pin kha, a tung chiang sim sim le deu ka sa. Huaia Hmar bial khawng a buai lai a le ki hin lo, gal do khawm, pang khawm, huchia ki um khawm. Ahi a, huai khit chiangin a, i Papuia, hi na sanga, hun lai hmanga le, a Hmar tawh, a Zomi sung, kisiat dek hun chianga le kisi thei lo. Chia, on hui khawm, om gige. Ahi na kha, tu nunga kuan vain podi na hi hiom chi kha thei kei a, himahleh. Hiai i relation pen uh. ZRO, ZRA sunga zahna, si huna zahna pia. Tuka Pu Sanga in a zahna a piak, koi a tam zaw deu ka chi ngaituo chiangin a. Pu Sanga Mara kana ZRO, ZRA le huai ngah lo di hi chi mu kei ve. Nekin ka duam a. Pu Sanga in a zahna, i ZRO, ZRA in ka piak uh. Kei si leng le ken huai tuk ngah lo di. Huai tuka relation kihoi. Hiai pen i maintain uh ngai. Hiai kan kana a thupi om lo a le ngoi. I koi kei chu ken. Huaiziakin a Isaac Mart bang len hon thei hel lan. I tu nung hong bang a le hong bang khat to zel di nau a. A Zomi toh kikhin thei lo ki hi hi chi pen hoih tak lon thei vel lan. Kalsuan khawm le chi kha ka ut pen pen uh. ZRO, ZRA in. Ahi a kikhin thei lo. I district uh le Pherzawl. Hiai te pen disputed hi lo. Ahi na, Huaiziaka hoih taka pang khawma, demand bawl khawm thei i hi chih pen kha hun bang hil kei leu chun a, thil dang tengteng dispute a hi na, hiai te gel chauh a hi dispute lo chih pen thei a, kimel mai thei lo hi, pang khawm kikhen thei lo hi chih sang ama rin thei a hi. Huai pen hon zui leu chun a, chih kha kon vaikhak ut a. Hiai ka gen kawm kawm in a, kong emotional lek kha zen zen a, AGDC tre le om ei chiang in a, aman le hun hung la sa khen la nu chun a, hun ka zo du. A hmasan, vawisun Pu Sanga ralna hun program ei hang buotsai puitling thei a um hi Pathien chu inpak um sien la. Chun hi a pawlin, a pawlpuiin dana a lo nei, thihai ralna hun hi, party sunga, cadre sung hrim hrim kha a lo nei hlak angin vawisun hin program ei zuk siem thei a na. Ei hun kha inbichil deuin a hung um a. Thil chu duthusam angin ei lo theinghil pal lai khawm um thei a na. Chu ruol ruol chun vawisun hi zat hi ngainatuhai ei hang fe khawm thei hi lawm um ei ti a, hungtuhai popo. Mi hung ralna, mi hung ralpuitu, ei ti ding, mi hung sunpuituhai popo in rengin a hmasan lawmthu ka zuk hril ni sien la. Chun a chu khela hi, a in neitu tienghai khawm ni sien la, an hmun zuk zalen met kha ei zuk inchan a, vawisun hi hun ruk thei ang taka ei zuk hmu lei khan ei zuk rawt nawk nawk el kha a ni a. Chu khela chun, a pawlin inral dan dinghai khawm kha kan lo nei te te hai kha um a, khanghai kha hung hmang tung pei kan ta. Chuonghai chu vawisuna suk puitling thei dinga, vawisuna hring le dama la umhai ei lang um lei khawm hin lawm um ei hang tia, lawmthu ei hung hril nawn nawk ni sien la. Chun, Pu Sanga hi lo um ta naw sien la khawm vawisun hin a sin bang khaihai, a sunzawmtu ding ei ni a, dama la umhai hi ei na. Hnam ta dingin rong ei lo bawl sung khan, hnam ta dinga thil ṭha tam tak a lo thawhai, a la zo naw a sin bang khaihai kha vawisun ni hin a sin bang khai sunzawm theitu ding vawisuna dama la umhai hi ei na. Chu ruol ruol chun, a sin bang khai tam tak khawm um a tih. A bikin hi UPF tienga ei thawpui ei zuk ti ta ang khan, ei unau ZRA tieng pang, ZRA, ZRO tieng panghai, inṭhe thei ding ei ni naw ti thuhai kha, a dam lai khawm khan a mi hril nasa khawp el a. Chun anni tieng bika ding khawmin ama lo um ta naw sien la khawm, vawisun hin eini lem chu ei lo inhmelhriet bek bek naw ni khawmin, keini a hnungzuituhai le hin inthlop tlang pei ding ei ni, hma tieng thil pei a khawm sin thaw tlang ding ei ni ti kha, a tharin ei la zuk hril nawk ni sien la, ama um ta naw sien la khawm ama hnungzuituhai le inthlop tlat ding, inṭhe thei ding ei ni naw ti kha a bikin, ei zuk ngen ni sien la. Chu ruol ruol chun hi pakhat ni khat ni a ruong um ni khan ei zuk buoi nek nuk a, ei thaw ding khawm ei thaw naw tam tak a um a. Khang laia, kan sin thawpui a bik takin Assam Region, HPCD Assam Region tieng panghai kha anni hun ding kha kan lo theinghil pek a. Ralna hun a hran taka la hung nei khawm chu kan nuom a. Ana chu vawisun ni hin chu eini ei um ei hung phak naw a ni lei hin, puon kha mi lo inkhum pek la, puon kha mi lo pe pek el rawh, kan hung ralna la ni sien la, hma tieng peia, hun danghai chu remchang la hung hmang tum lem kan ti ti kha vawisuna an hung hril, an mi hung inchan a ni leiin chu chu, puon kha in neitu tieng panghai khan nakie la mi hung la pek bawk kan ta. Vawisun hin ralna program ei hang siem zo a, ei tawp el tum naw a. Ama aia, ama hminga, thaw ding umhai chu a pawlpuiin a la en zui zing ding, a la baw zui zing ding kha a ni leiin. Kha lei khan, a pawl kha, a pawlpuia khan ei insung tienghai khawmin inphalam loin iengkim kan thaw ding tul kan lo hriet naw umhai khawmin mi hril ring naw inla ti chu ei zuk nuom bawk a nih. Chun, ei zuk hril ta ang khan a pawlin inral dan a lo nei ang khan hun kha hung hmang ei ta. Hi lai hin, a sung ti a nuhmei kha mi hung suk pek thei sien la am a dang. Le, hi a tam am, a tlawm am, a pawlin party-in dana a lo nei hai chu vawisun hin thaw thei dinga kan um hi kan lawm a, hi lawm takin mi pawm pek dingin kan zuk ngen a nih. Kha khan ei thaw ding tak ei zuk thaw ti inla aw, ralna hai dana lo um ei zuk hmang hai kha ka hun chu kei chun kong hmang zo ni raw se, ka lawm e. Le, ei hun lo fe di ta. Hril rawp laka, a bik takin ka rawl an ring tho. A bik takin eini rawi lem, eini rawi lem hi chu ei hlim lai ni ni sien, ei lawm lai ni ni sien, ei lungngai ni, ei mangang hun khawm ni sien la, ei inremna le ei inthuruol tak, ei inlungruol tak nia ka hriet chu fak hi ni takin ka hriet a. Chu chu ka hril rawp hlak a. Chuong a ni leiin a tieng pang khan buoi naw ngei ta, ei pan tlang lai hun sabel tam tak a um a nih ti kha ei hang hril hmasa ni sien la. Chun ei ti tak ang khan ei hotupa Pu Sanga thina le inzawma eini pawlpuiin program ei siem, hring lo taka ei siem ni sien la khawm vawisun nia sukpuitlingtu chu ruotui tam tak, harsa tak kara vawisun nia Hmar community sunga ṭhuoitu, department ṭhuoitu tam tak le vawisun nia ruol ṭha laina fe khawmtuhai leia program puitling, puisui taka ei hmang thei ni ti hi ei hang hrietin lawm ei hang ti tak zet a. Chun a bik takin vawisun nia insung inneituhai khawmin ruotui harsa tak, lampui harsa tak kara mi hi zat fe khawmtuhai hi mi hmangaitu le mi lainatu indik tak an ni ti hi a thar takin in hriet ta sa khawm ni sien la, hang hre thar inla nuom um ka hang ti a. Chun ei ti tak ang khan kei khawmin remchang inchawk mek ka nuom a. Hi Pu Sanga thina le inzawmin program ei siem a. Keini hi an hnu tak kan ni lawm dawk ka ti a. Inhma deuin fe tum ei tiu kan ta kan fe a. Tlung hmasa tak chu kan ni a, kan nu le kan naute kan ṭhuoi a. Hi laiin kan ṭhung a. Ka lungrila hung inlang hmasa tak chu Pu Sanga damnawna le inzawmin Hmarveng tlang hospital laia an um lai khan, kei hotupa chairman pa Pu Kunga le Pu Joshua le kan pathumin kan zu pan. A lai khawm khan natna inrik tak pumin um sien la khawm hlim takin mi lo dawng sawng a. Kha ni tak khan lukhum par ka hum a, kei lem chu. A lai sakawr tlungna hla awm naw bak a ni ti hi lem. Hlang a tin lai hun ngai tere hnuoia ka tlung a ni ka ta. Ama le hin a hranpa takin a kul a taiin inthlawpin inhmu zing zing naw inlang khawm, kan inhmu suna hin fimthu ti tak ngawt a, inkhat la kan na. Chu thu chu ka lungril lang hmasa tak a, tam tak ngaituona sei tak a min nei tir pha hi la. Amiruokchu chu hang hril vawngna chi khawm a ni naw a. Ei ti tak ang khan HPCD Manipur Region pawlpui chun ei, kan hotupa, ei hotupa Pu Sanga hriet zing neiin ralna program ei hang siem a, ruo khawm nasa takin sur sien la khawm hmangaitu lainatu tam tak ei hang fe khawm a, a bik takin a pawlpui aiawin lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun program-a indun angin hun hawng mi ṭawngṭai pektu ni sien la, thlamuong taka Pathien thucha mi hriltu le lusun tuortu sungkuohai ṭawngṭaina mi nei pektu ei pastor ni sien la, thlamuong um taka hla min awitu Pi Roslyn a ni bawk a, hanghai chung han ei lawm tak zet a nih ti kha lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun a bik takin eini sunga Hmar Inpui ni sien la, HSA ei hotu tieng pang ni sien la, lawmthu ei hang hril a. Chu lai zinga chun Ei unau ZRO, ZRA ei thawpuihai kha lo um ta naw hai sien la khawm, anni chunga khan lawmthu ei hril tak meu meu a nih ti kha a vel a velin ei hang hril ni sien la. Ei ti tak ang khan remchang zuk inchawk ka nuom a, vawisun ni chena kei khawm ka ngirpui le ka fepui le, vawisun ni chena thi hma khata tlanpui dinga ka lungrila lien, vawisun nia ṭhuoitu fe khawm, Marinpui ni sien la, HSA ṭhuoitu, a tlangpuiin eini hnam sunga ṭhuoitu iemani tawk a tam lem fe khawm ei nia. Hi hai hin ei hotupa Pu Sanga thina hi tawp el naw sien la, vawisun nia program ei siem hi a bul ei ṭanna chau ni sien la. Hi ama thina le inzawmin hnama pieng thar inla ti hi nuom um ka ti khawp el a. Hnam lungril putin nangni keini inti ta lovin, pumkhatin hnam lungril putin ke pen tlang ei tiu. Vawisun ni hin, vawisun nia ṭhuoitu fe khawmtuhaiin chu chu lungril chu ei put a, in tieng ei inlawi huna ei ṭhuoihai bula ei hril dar a, chuong ang taka hnam lungril puta inthuruol taka kal ei pen a ni phawt chun, pansak pantlang ei unauhai hmusitin ei um ding am a nih? Ei hma hin hmelma nei ei nih, ral nei ei nih, ieng chen am ei ral ei hmelma a fe ding ti khawm ei hriet nawh. Nangni keini intina hun a ni ta naw hrim hrim a nih. Luksuok ei um taluo. Ṭhuoitu inpuihai khawm hre ro. Nangni keini inti ta naw am a nih? Inthuruol takin hnama pieng tharin, ke khatin, zai khatin, a sie a ṭha inhre paw takin kal pen tlang ei tiu ti chu ka lungrila kan vawi em em, vawisun ni chena kei khawm ka ngirpui le ka fepui, hnama pieng thar le hnam lungril puta kal pen kal chawi hi a nih. Chu lungril chu putin in tieng inlawi seng inla ti hi ei nuom tak zet a nih. Ni ka ngai naw, Zion khawpui. Ngaiin kan rum ka ṭap sun ni tinin. Puon ropui silin an leng tlan sa hai. Ka tan hmun a um veng chu rama chun. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui a mawina hai nekin. Lungsiet Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. A mawizie hril seng naw ram khi. Thisenin an hawng ta zalenna ram. Ka thlarau chu ram mawl chu thlir zing rawh. Khawvel ram hi a na ṭhuoi ding a nih. Ka ngai ngei, ka ngai ngei. A hmun ropui a mawina hai nekin. Lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu. chen lungsei tak kan hma i ṭhuoi le in hming inpakin lawmthu kan hril che. Kan program sukbuoi thei, sawrkar thil dam, van ruotui laka khawm nangin buoina em um loin i min fe tir lei khawmin lawmthu kan hril che. I ruoia inthokin inhmangaina thar dam, Lalpa, inlaichinna thar dam, kan hnam sunga sukzuoltu ni thei dingin nangin mi sukthienghlim pek dingin kan ngen bawk che. Pasuol lo, dawnsuol lo dinga mi ṭhangpui dingin lawmthu hril zing pumin sunga ta sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Ram sim din za.